Pour moi, l'occitan, c'est ça. Énorme. Injuste lo monde. Donc l'occitan, finalament, quò m'a permés de luchar contra l'injustícia. Après, me sei rendut compte qu'èra un pauc coma un ors blanc. Quò serà ren l'occitan, podèm nos en passar, mas finalament, lo monde es paure sens ors blanc, sens ors gris, sens lop. E finalament, quò sèrv de ren, mas qu'ei essenciau. Per ieu, l'occitan, qu'ei quò.